Ki ebikorwa by'abantu bagendrete kwerusia obogima hase chinchera chobo tutukane uchigendrete konekiwa nigo bono Murandia Dennis Sosi aesokire na gusangana getasene gia Nsoko TV na koerera obuya ugusangana abantu igoro ya aria hakobachanda kibirengererio aireire abange konyara koba bakwerusia obogima hasa abodrie boigo abantu gotegerera ebirengererio na boigo ebirero by'abantu bande nigo nachire azichinga kichiga komanyo mugusio ondonsia sabeta amna bali bakubuke gusinga chinga kichiga tometi abere chinkong ngabono igo moigwete nga ebikoro by'abantu kwerusia obugima byabere byabuchire mono bakegwikera nga wango iga moigwete matukatara jinaeta mange mwabisote wa serikali nigerusia obugima iye koro kienga abantu babwate mechando irasa magima yabo abene iyo monda gwikera nga akera aburi richi kwanyora nga richi buri cyasomwe bwaye nigarura nga taisa ini komenya sobogimo kone no gosemeria kwane nabo igo nukorwa bosemia gochia sekero monto inga obogimo botobwate mburi obwaito nabo igo nyasaye ere nigatomete Yesu Kristo achegeranya ko bagotobugurira obugimo bwaito egeranya ko batokoba abasibore natanya ko batokoba abagusu yonale gosabanga oyo mintone ekero bwato mochando sobogimo bwao kero gwatelingana lia bere liko mono tema mono onyakoba kumanyanga nonyoro omuntu oyoro gosanga monero mochando yoro bwate egere anyakoba kagokonya ina beko banga kero gosanga amono omuntu niyo konyana ndilingana lia bere linene kolende ndatagotebikinga muntu takubora Nyasaye arabeke egere kara kwa mateiro mochando ogo anyakoba kagokonya igonta tegosabanga kero gwatelingana tiagukira kero gwatelingana tigakogenda kwana chogumwa onyakoba kwerusia nabo igongo saba ase abantu abaria bantu ba kolega sibalense yaino na asabire nga moteme komanya abantu emicande babwate nabo igo chinga kichiga boni go chire chinga gichinkong ochumiere nkong abantu okonyora gwetire emicande ase nyumba yaye okonyora omuntu endagira teyo besa teyina bakonyora nga ekeno no muntu wikase gasi kero kenda akarini pigipi bona agochiro kugoro nabo okonyora ngonyorirwe igo nae gosabanga ekera mokoro omuntu abwate omochando litangani otara muomani otara mubori karaira chinga kinke obori nga inki osikiagera lingani liyaba asinjo nima etenga lingana likoba kero kene ndia nyakoba egera nyakoba tokumanya nga omochando omuntu no liagwetera egera nyakoba tokuba accommodate asemere moyaito benya koba gotwale bakanyo gotwara omorembe nabo yongo sabanga none kera bagokora asemiremo nya omuntu libagalise ine kero omuntu akosabira gotebirenga ningi gwete bobe kero kendia komobetereria tokumanya nga okoigu bobe ne birengera liabwate mweli bagatimbuke biya na inde mubwatie nabo igo abanchu bana none biashara rero yabere bikongo nabakonyora omuntu arengase biashara agachia kaimo kichideni otwalire jiloni nabakonyora omuntu ebintu ebi byamochandire oyo minto toikera kurusia sobogi